אה, welcome everybody. מ'האלט סימן ש"ח סעיף י"ט. so, מ'האט א גאנצע צייט צוגעוויזן צו די סעיפים, און היינט וועט מען שוין רעדן למעשה פון דאס. יעצט, די סוגיא אליינס איז אביסל, קען ווערן אביסל צומישט. so, try צו מאכן א סיכום פארדעם, אזוי מיר זעען אינעווייניג ווערט מען נישט צומישט. די שאלה איז, וואס איז מיט א זאך וואס איז נישט געמאכט, ס'איז נישט קיין כלי, ס'איז נישט עפעס וואס מען קען רוקן, און ער וויל עס יעצט מאכן מען זאל עס יא קענען רוקן, ווי למשל א מענטש האט א גאנצע זאך פון שטיינער, אדער א מענטש האט און ער וויל עס נוצן נוצן פאר א door stopper, אדער ער וויל זיצן אויף העלצער וואס איז נישט געמאכט פאר דעם, וויאזוי גייט ער יעצט למעשה עס נוצן פאר עפעס? איז בעצם ס'איז דא two types אויף אזעלכע זאכן, ס'איז דא זאכן ווי למשל לאמיר זאגן האלץ, וואס א מענטש קען עס נוצן פאר א היתר'דיגע זאך, און ער קען עס נוצן פאר א איסור'דיגע זאך, און ווייל ער decide ט צו נוצן פאר זיין fireplace let's say ווערט עס איסור, איז דאס אז ער וויל עס מאכן פאר היתר איז easier, פארוואס? וויבאלד זיין מיט דעם וואס ער האט געטראכט ער וויל עס נוצן פאר איסור ווערט עס איסור, איז ממילא מיטן טראכטן קען עס ווערן אויס איסור, easier. אבער יעצט איז דא א אנדערע מין זאך, ס'איז דא א זאך ווי שטיינער, שטיינער איז א זאך וואס איז נישט געמאכט צו נוצן פשטות, אדער קענסטו זאגן ווייניג איז געמאכט פאר דעם, זייער ווייניג נוצט מען פאר, פון זייער ווייניג פערסענט פון שטיינער וואס איז דא אויפן וועלט נוצט מען פאר זאכן וואס מען דארף, ממילא פעלט אויס מער זאלסט טראכטן פאר דעם, און טראכטן אליינס אפשר איז גענוג, דארף זיין דווקא אויב מען האט א מעשה, אדער אפשר יחוד לעולם, און די מחבר גייט מער מחמיר זיין אויף דעם. מעשה שהיה, איך האב אמאל געהערט איינער, עפעס א עפעס א אינגער רב האט דערציילט אזוי, אז אריינגעקומען עפעס א טעלעפאן ערב שבת, און יענער האט אים געפרעגט אזוי, וואס איז, יענער איז א אמעריקאנישער און ער וויל מאכן, ער וויל ארויפלייגן די, ער קען נישט מוותר זיין אויף די לעכט אויף די birthday cake, וויל ער נוצן די לעכט אויף די birthday cake פאר שבת, מעג מען צו מעג מען נישט? so די עצם איז אזוי, לעכט איז א שאלה וואס איז לעכט? לעכט איז פשוט א כלי שמלאכתו לאיסור, דאס האט מען געלערנט. ס'איז א כלי שמלאכתו לאיסור, נאר ס'איז דא וואס ווילן טענה'ן אז, האט מען געזען עס איז דא א מחלוקת, מען האט עס דערמאנט פאר רמז, אז ס'איז דא וואס האלטן אז א לעכט, אפילו ס'איז א כלי, טאר מען נישט נוצן פאר, טאר מען עס נישט נוצן, אפילו פאר לצורך גופו לצורך מקומו, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין השתמשות היתר, ס'איז א כלי שמלאכתו לאיסור, וואס איז דא נאר איסור, קענסט נאר טון איסור מיט דעם, עס קען זיין דאס האט א דין אזוי ווי א גופו, אזוי איז דא א ערוך השולחן וואס האלט, און ס'איז דא אנדערע וואס האלט. so ער האט געוואלט מחמיר זיין אויף דעם שיטה, ס'איז געווען א שטיקל למדן אויך, ער האט געוואלט מחמיר זיין אויף די שיטה וואס האלטן מ'דארף אז א כלי שמלאכתו לאיסור, אז דו ווילסט נוצן צורך גופו צורך מקומו, דארף זיין אויך א היתר פון השתמשות, ווי למשל א האק, hammer, קענסט נוצן אויף צו האקן א ניס. אבער דאס וואס איך האב נאר איסור, די שאלה צו עס איז מותר אדער נישט, בקיצור, די תירוץ איז, ער דארף מען נוצן די תירוצים וואס איז דא, און יענער האט אים געזאגט אז זאל מייחד זיין ער וויל נוצן די לעכט לעולם, ווייל ס'איז דא וואס האלטן אז לעולם קומט אויס אז ס'איז זיכער מותר, א מענטש טראכט אויף אייביג, איך גיי אייביג נוצן די שטיין פאר א door stopper, אייביג נוצן די לעכט פאר א פאר די decorate ן די cake, נישט פאר א לעכט, עט עס זיכער זיין מותר און ער וועט מעגן. שוין לאמיר פרובירן צו גיין שנעל די סעיפים. דאס איז בעצם ווער די הלכות וואס קומט ארויס. זאגט דער הייליגער מחבר י ט. נאך אפאר קליינע זאכן מער וואס שטייט וואס ווערט צוגעברענגט דא פון זייט טאקע זייער שיינע זאך. י ט, לאמיר זען, סולם של עליה. א מענטש האט א א לייטער וואס גייט ארויף אויף העכער אויף די צווייטע שטאק אדער העכער, דאס הייסט ס'מאכט ס'געמאכט צו גיין העכער פון די דאך, שהוא גדול ואסור להטיח בו גגות, ס'געמאכט צו שמירן די זאכן אויפן דאך כדי עס זאל נישט אריין רעגענען, איז אסור לטלטלו, אבל של שובך, אדער פון א פון א פייגל הויז, די הויז וואס איז געמאכט פון פייגל דאס הייסט א שובך, איז מותר לנטותו ממקום למקום, מעגסט עס לייגן אין די זעלבע שובך פון איין פלאץ צום צווייטן, אבל לא יוליכנו משובך לשובך, קענסט נישט נעמען פון איין bird house צו די אנדערע bird house כדי שלא יעשה כדרך שעושה בחול ויבא לצוד. אסאך גראדע bird food איז גראדע חמץ so אסאך מענטשן האבן יעצט די שאלה. ס'איז kidney, ס'איז kidney, ס'איז נישט קיין פראבלעם, מעג ער נאר האבן פון kidneys. מיינסט זאגסט דא אביסל חמץ דארט מיינסטו? העי, ס'איז במקום וואס ס'איז געמאכט מיין איך זאלן קומען איז. זיי עסן א גאנצע צייט און נאך ווייס איך נישט. יא, איך ווייס נישט מ'דארף חושש זיין. איך מיין אז איך מיין אז די הלכה איז נישט אזוי. איך מיין אז אויב ס'איז דא אז ס'איז דא פייגלעך און מציאים שטייט די דין אז ס'איז מותר. קענסט אז דו ווילסט ווייס איך מיין ביסט מבטל just in case you know. שוין. זאגט די הייליגע יא. right. שהיא גדול עין ח'. יא אבער דאס איז וואס האבן געוואלט זיי ווילן זיי האט א special פלאץ עס צו האלטן און נאר זיין פייגלעך קומען דאס איז לכאורה דאס איז עכטע דאס איז נישט דאס איז נישט אזוי ווי דו רעדסט יא דאס איז דיין ס'איז אביסל אויסגעלייזט דארט ער האלט עס נאך אלץ און ער וויל עס האלטן וויל מאכן נאר tricks ס'איז א שטיקל פראבלעם שהיא גדול אבל סולמות א מענטש האט א לייטער שבבית א house ladder שעשויים לטלטל מזווית לזווית לצורך איזה תשמיש ער נוצט די לייטער פאר א סתם א קליינע תשמיש, ווי למשל ער וויל עס נוצן פאר אראפצונעמען א ספר פון אויבן, איז לא אסור למים להטיח הוא גגו צריך, קיינער זאגט נישט ער דארף עס פאר דעם, ומותר לטלטלו כדי להוציא על ידו איזה דבר מן העליה או להעלותו, ועיין לקמן בסימן תקי"ח בט"ז, שכתוב אפילו אם הסולם הוא גדול, גם כן מותר אפילו עס איז א גרויסע, אויב עס איז א הויז לייטער איז מותר. גגו, שגגגיים אלע משופים צריכים להתיכון בטיט, כדי שיזיפו המים למטה, ער וויל שמירן מיט ליים, כדי עס זאל אראפרינען די וואסער, לטלטלו, מעג ער, איז געשטאנען דא לטלטלו, איז געשטאנען דא אז פון איינס צום צווייטן, right? יא, פון איין, אין די שובך אליין, מעג מען, אין פנים גדול דעת ה, לפי דעת הרמב"ם, אפילו לצורך גופו מקומו, איז עס אויך אסור, ווייל ס'הייסט קיין קישור מלאכת לאיסור, ס'הייסט ס'באדערט דיך, ס'איז אין your way די לייטער, טארסט עס אויך נישט רוקן, פארוואס? ווייל ער קוקט אן א לייטער אזוי ווי דלתות הבית, אז ס'האט נישט קיין דין אזוי עפעס וואס מ'רוקט. ס'איז למעשה, וואס איז מיט א לייטער? א מענטש האט אויף זיך אינדערהיים א לייטער. איז א מענטש האט א גרויסע לייטער וואס געמאכט טאקע ארויף צו גיין, האט א working די ריזיגע לייטער וואס fold זיך אסאך, איז א פראבלעם. זעלבע מין זאך, ס'איז געמאכט צו ארבעטן, נישט געמאכט סתם א מענטש. א מענטש האט א הויכע לייטער וואס ער נוצט פאר זיין סוכה, let's say. ער זאגט די עיקר איז פאר זיין סוכה, ער נוצט עס sometimes פאר light bulbs. שלאק? יא, right. אדער צו בויען זיין סוכה, אדער ארויפצולייגן light bulbs. שאלה צו דו קענסט זאגן אזא מין לייטער, איך האב it's not a five step פיצי לייטער, איז אביסל העכער, so דאס איז enough צו זאגן אז ס'הייסט הויעך, מ'קען זיך אסאך ארום דינגען, און I'm not sure what די עיקר תירוץ איז, אבער איך האב מורא אז מ'דארף האבן א ראיה דאס צו אסר'ן, ווייל מענטשן נוצן עס פאר אנדערע זאכן אויך, סאו עס איז נישט געמאכט, ווען דו זעסט איינער נוצט רוקן אזא לייטער זאגט ער ער נוצט זיכער ער נוצט פאר א bulb, איך ווייס ער וויל ער נעמט עס פון אויבן ער וויל נעמען ס'דא איך האב נישט קיין קלענערע נוץ איך אביסל א גרעסערע, ס'דא מענטשן וואס האבן top פון זייער cabinets הויעך, I don't know if מ'קען זאגן, מיין הארץ זאגט מיך נוטה להקל but I'm not sure I'm right, so ווער ס'זאגט אנדערש איז אויכעט גערעכט, כ'ווייס נישט די תירוץ, וואס זאגסטו ר' אהרן what do you say? מענטשן האבן לייטערס זענען דא א גרויסע א הויעכע. יא, מה טאג און נה יא. ספרים שטוב מיט א לייטער וואס מען רוקט אהין און צוריק. okay, יענץ איז זיכער, דאס איז קלאר, יא, אז מען רוקט אהין צוריק. ס'איז אזוי ווי א שובך. right. יא, אבער יענץ איז connected אדער whatever, יא, דאס זעט מען קלאר. אבער כ'מיין האט די in between לייטער, that's די שאלה. א six foot ladder. that's foot, אדער אבער יא, אזא מין זאך. די in between, ס'הייסט ס'איז גרויס, רוב מאל נוצט מען עס פאר change ן light bulbs אדער fix ן א סוכה, אבער מענטשן נוצן עס אויך פאר נעמען א ספר פון אויבן אדער איך ווייס א באל וואס פליט ארויף א טאפ פון איך ווייס ווי די, מען נוצט עס אויך להיתר. so, איך ווייס, יש מקום זיך צו דינגען אויף דעם. אויב איינער רוקט עס זיך, יא. די שאלה אויב איינער האט נישט א קלענערע איז that's what he uses אויס אויף אסאך מאל אנדערע זאכן, because עס קען זיך ווענדן קען זיין א מענטש אין זיין הויז. כ. חריות של דקל. חריות מיינט נישט נישט קיין בלעטלעך ס'מיינט די ענפים, ס'איז די הארטע ענפים של דקל, שקצן לשריפה. די מענטש, ס'הייסט ער רעדט דא, די מחבר רעדט דא, אין זייער צייטן האט מען גערעדט, די זאכן האט מען גענוצט סיי פאר האלץ, וואס דאס איז וואס דאס איז לשריפה, ס'הייסט ס'פארברענט דאס איז א איסור, און סיי צו זיצן אויף דעם, איז מוקצין הם, דאס לטלטל, ווייל ער האט געטראכט פאר פאר צו נוצן פאר דבר איסור, ישלם בעוד יום, אויב ער האט עס יא גענוצט, אויב ער האט יא ער האט זיך געזעצן אויף דעם ערב שבת, מותר, פארוואס? ווייל ער האט ליישב עליהם בשבת, ווייל ער האט געוויזן אז ער וויל זיי מאכן צו נוצן, וכל שכן אם קשרן ליישב עליהם, ער האט געמאכט א מעשה, דאס איז שוין א גרעסערע זאך, או חישב עליהם בעוד יום כדי ליישב עליהם אפילו בחול, ער האט געטראכט, און נישט נאר געזיצן למעשה, ער האט געטראכט. איז די צוויי מחשבות, די צוויי זאכן איז אפילו בעסער ווי די ערשטע. so די ערשטע איז געזיצן, דאס איז די קלענסטע, בעצם די צווייטע דרגה איז ער געטראכט, און נאך א שטערקער געמאכט א מעשה, דאס הייסט ער האט געטון עפעס דא, די אלע דריי זאכן איז מותר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן פ א, שקצן לשריפה משמע דבסתמא לא אסירא, סתם איז נישט אסור, פארוואס? ווייל ווייטער, ווייל מען רעדט אין יענע צייטן, ואין לקמא מה שכתבנו די עצים שלנו סתמא עומדין להסקה, ביי אונז נישט דארפסט דארפסט טראכטן דו ווילסט נוצן א סוכה און ווערט עס מוקצה, plain, דו שניידסט אפ ווערט עס גלייך מוקצה, פארוואס? ווייל נארמאל נוצט מען די העלצער פאר דעם. איסור בשעת וזמורה שיש בראש עקמימות כעין מזלג, ס'דא אזא האלץ וואס איז אזא ווייעכע type of האלץ וואס האט צום סוף אזוי ס'בייגט זיך, so מענטשן האבן עס אמאל גענוצט אויף צו אויפצוהענגען א דלי אזא שיסל וואס מיט דעם האסטו געקענט שעפן וואסער, שראוי לתלות עליו דלי ולמלאות בו, אף על פי שחישב עליו מערב שבת למלאות בו, אסור למלאות בו בשבת, אלא אם כן היא קשורה בדלי בשבת, מערב שבת. נאר אויב ס'איז געווען צוגעבינדן ערב שבת, פארוואס דחיישינן שמא תהא ארוכה, ויקטום מתוך שהיא רכה ואינו יכול לקטום. ונמצא אותו כלי וחייב משום מכה בפטיש. ער זאגט אזוי, בעצם טראכטן ערב שבת די נוצן די די ווייעכע type of האלץ וואלט געווען גוט בעצם. נאר איך האב א צווייטע פראבלעם, איך האב א פראבלעם אסאך מאל שטימט עס נישט מיט אלע חשבונות, ממילא ביסט איז עסטו גיין עסט אפהאקן כדי צו מאכן די גוטע מאס, און דעמאלס עסטו עובר זיין אויף שבת. אם קשה ואם היא קשה, אויב ס'איז א הארטע, משמע דשרי, אפילו היא רק ייחד הזמורה לכך מערב שבת, איז עס אויך מותר, ואם היא מחובר לקרקע, אויב ס'איז מחובר לקרקע, אפילו היא קשה דליכא חשש שמא יקטום, אזוי מ'האט פריער געזאגט ווען ס'איז הארט, ווייל ס'איז נישט easy אפצושניידן, וועט ער עס נישט אפשניידן, איז נישטא די חשש, אבער דא א אנדערע פראבלעם, אפילו הכי אסור להשתמש בה, אלא אם כן היא קשורה בדלי, משום מוקצה, יעדע מחובר'דיגע זאך איז מוקצה. די מחובר לקרקע לא מהני מחשבה להוציא מתורת מוקצה. דאס איז איין זאך. אך, דבמחובר לא שרינן בקשירה אלא כשהזמורה היא פחות משלושה טפחים. א מחובר'דיגע זאך איז אויך נישט מותר נאר ווען ס'איז ווייניגער ווי דריי טפחים סמוך לארץ, וואס דעמאלס גייט עס ארויס פון גדר פון א בוים, דאי לאו הכי אסור משום משתמש באילן. דעמאלס איז דא א פראבלעם פון משתמש באילן כמו שכתוב סימן של"ו, וואס משתמש זיין באילן איז דא א נייע פראבלעם פון אז חשש ש אז עס אראפרייסן די שטיקל. so אין אנדערע ווערטער לסיכום וואס דארף מען אז א מענטש וויל נוצן דארט די זאך צוצובינדן צו א דלי צו שעפן וואסער דארף עס זיין סיי אז ס'איז ווייניגער ווי דריי טפחים, סיי אז ס'איז הארט, און סיי געטראכט ערב שבת. בקיצור אסאך תנאים דא. וואס לטלטל האבן געשטאנען דא אז די חריות טארסטו נישט מטלטל זיין, היינו טלטול ממש, אבל לישב עליהם כשאין מזיזין ממקומם ודאי שרי, ער זעצט זיך אוועק אויף א איסור וואס ער ריקט זיך נישט איז זיכער מותר, ואפילו כשמזיזין על ידי ישיבתו מצד המגן אברהם להקל, מגן אברהם האלט אז דו זעצט זיך אוועק אויף א זאך וואס גייט זיך אביסל ריקן א מוקצה איז דאס נישט קיין פראבלעם, פארוואס? ווייל דו ביסט מטלטל בגופו, און הוא הדין let's say א מענטש וועט וועלן כ'ווייס זיך אנלאנען אויף א קאר, וואס א קאר let's say איז מוקצה, אפילו לאמיר זאגן ער איז כ'ווייס ער איז 500 פוט און ער ליינט זיך אויף די קאר, די קאר גייט זיך שאקלן, דאס איז א לולב, איז אויך מותר ווייל ער טוט עס מיט זיין גוף, אזוי האלט דער מגן אברהם, דטלטול מן הצד, היא כל זמן שאין מזיזין בידיים, מצאתי במאירי, שגם הוא הסכים לזה, רק שכתב דמקום שאין צורך, ראוי לפרוש פון ריקן אפילו זיך אוועקזעצן אויף א זאך וואס גייט זיך זיכער זיכער ריקן. מותר, וואס איז געשטאנען דא מותר? מותר איז געשטאנען דא אז אויב ער האט זיך שוין געזיצן אויף דעם ערב איז גוט. ואף על פי שלא חישב עליהם מבעוד יום, אפילו האט נישט געטראכט, דבזה שישב כאילו דעתו לישיבה כאן והשם עליהם שם מקצה, דאס אז ער טראכט איז שוין גענוג. דאס אז ער זיצט איז שוין גענוג. וואס איז מיט א יונגל? יא, א יונגל האט א טעלעפאן. האט א טעלעפאן אדער any type of אנדערע זאכן וואס זיין טאטע'ס אלטע phone מיט א דאס מיט א יענץ. איז דאס אליינס שוין גענוג אז ער האט שוין גענוצט ערב שבת? אפילו האט נישט געטראכט, יא, קיינער האט נישט געטראכט let's say דא. איז לכאורה דאס אז אויב ער באנוצט זיך שוין מיט דעם א שטיק צייט אז יעדער האט שוין געטראכט, זיין טאטע האט שוין געזען, זיין מאמע האט שוין, יעדער האט שוין געכאפט דא אז ס'איז גוט, איז זיכער נישט קיין פראבלעם, דאס איז שוין געווארן אויס, דאס איז א toy יעצט, יא, ס'איז געווארן אויס. די שאלה איז נאר וואס איז אויב let's say ער האט נישט געטראכט, און נאר ער האט געלערנט די הלכות אין חדר, און זיין טאטע זעט אים, העי! מוקצה! ער האט יעצט אנגעהויבן צו נוצן ערב שבת. זאגט ער אים, איך האב געטראכט איך וויל עס נוצן, איז דאס גענוג? איז דא א שאלה צו א קטן, מחשבות פון די קטן אליינס איז גענוג אדער נישט? ס'איז דא א פרי מגדים, פרי מגדים זאגט אז ס'העלפט נישט די מחשבה פון א קטן. אבער ווייטער, אבער אויב מ'האט שוין גענוצט ערב שבת, די טאטע מאמע האט שוין געזען, דאס איז נישט קיין קטן, דאס איז שוין די גדול, און די באלעבאס אויכעט, און זיי האבן שוין זיכער געטראכט איז צו נוצן פאר דעם, ממילא איז שוין מותר. אין אנדערע ווערטער, מ'דארף נישט גיין קנייטשן די שטערן, טראכטן, וואס שיין, איך נוץ עס, אויב דו נוצט עס, פארשטייט מען, מ'גייט עס יעצט נוצן, it's good. לישב עליהם, וואו שטייט דא לישב עליהם? אז אויב ער האט זיך שוין געזיצט אויף דעם מותר צו נאכאמאל צו זיצן אויף דעם, היינו אפילו מטלטל כדי לישב עליהם, מעגסט אפילו מטלטל זיין, אם קשרן, אדער געטראכט פון דעם אז ער גייט עס נוצן, רצה לומר בזה שעשה מעשה, בעוד יום שחשב בדעתו בהדיא לישיבה ודאי ביטל מעליהם שם מקצה, אפילו בחול, ואלי רבה הביא בשם כמה אחרונים דסבירא ליה דמחשבה לא מהנה אלא אם כן חישב לישב עליהם בשבת, מחשבה אליינס איז נישט גענוג, דארפסט טראכטן אז דו ווילסט עס נוצן דווקא אויף שבת, ס'הייסט דא איז די לשון רמ"א געשטאנען אפילו בחול, טראכסט וואס עס נוצן, אבער אפילו וואס עס נוצן בחול, ס'הייסט יעדע מיטן וואך גייסטו זיצן אויף דעם, אלי רבה האלט ניין, דארפסט טראכטן וואס עס נוצן אויך אויף שבת, what? שטימט? יא. נו, דא רעדט מען אפילו טראכטן, יא? יא. okay, לאמיר שנעל אריינכאפן נאך איין סעיף. אבל נדבך של אבנים, א מענטש האט שטיינער. וואס דאס גייט דער מחבר זאגן אז שטיינער איז ערגער. פארוואס? ווייל סתם שטיינער איז טאקע א איסור'דיגע זאך. סתם שטיינער נוצט ער נוצט ער נישט. ס'איז נישט אזוי ווי חרוי של דקל וואס סתם העלצער נוצט מען אין יענע צייטן געווען יא פאר א היתר'דיגע זאך. אבל נדבך של אבנים אף על פי שחשב עליהם מבעוד יום אסור לישב עליהם אלא אם כן לימדם, ער האט עס פירוש סידרם מסדר געווען. וואס העלפט די סידרם? דא צוויי פשטים, אדער סידרם מיינט ביסט עס מסדר צו זיצן ממילא עט מען נישט דארפן רוקן, אדער אז ס'וועט זיין מותר ווייל דאס וועט הייסן א מעשה. לאמיר זען. יש אומרים, די דין אבנים כדין חריות וכן איכא די רמ"א זאגט אז ס'איז נישט דא קיין נפקא מינה די צוויי זאכן, ביידע עט העלפן די זאך וואס איז געשטאנען כ'. לויט די רמ"א איז מותר, ס'הייסט לויט אונז למעשה איז מותר, טראכט, ער זעצט זיך אוועק, די אלע זאכן איז מותר. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן פ ז. אנטשולדיגט כ'האב נישט גוט געזאגט, כ'האב געזאגט די רמ"א האלט אזוי, אונז וועט מען שוין זען. אבל נדבך, איז געשטאנען דא מחבר אז נדבך של אבנים איז מער חומר'דיג, ווייל טעם דחרות איכא דקיימא לישיבה איכא דקיימא לעצים. העלצער, ס'דא וואס נוצן עס אזוי, ס'דא וואס נוצן עס פאר אזוי. וכאן לא נעשה מפני שמחשב שכסה לשריפה. ער, זיין מחשבה האט עס געמאכט אסור. מפני כך מחשבת ישיבה, מוציא מפני מחשבת שריפה. זיין מחשבה יעצט להיתר, נעמט ארויס פון די מחשבת איסור. אבל נדבך של אבנים, ליכא דקרי לישיבה. קיינער נוצט נישט די שטיינער, כ'מיין נישט קיינער קיינער, ס'מיינט ס'איז נישט געמאכט פאר דעם, לפיכך אין מחשבתו מועיל לעשות כלי וצריך מעשה להוכיח שכן לישיבה, ובענין זה מעשה היא הסידור. ובענין זה המעשה היא הסידור, לערנט ער אז וואס? אז די סידור מסדר צו זיין, דאס איז די מעשה כדי איך זאל עס קענען רוקן. ואם כן בעצם שלנו, שאינו עומד בשום פעם לישיבה אלא הסוכה, איז נאם בענין שיעשה בהם מעשים בעוד יום. אונז למעשה טענה'ט ער, אונזער עצים עט האבן די זעלבע דין אזוי ווי שטיינער, ווייל קיינער נוצט עס נישט פאר צו זיצן. אם כן, למה דברי שהיה מעשה בעוד יום, כמו שכתוב בספר למלין וגז לא מהנה במה שיכתוב בשבת איש. לישב עליהם, פירש המגן אברהם, דהיינו טלטל בשבת כדי לישב עליהם. אבל ישיבה לכדי שרי בכל ענין. זיצן אליין מעג, האלט דער מגן אברהם האט שוין פריער דאס געזאגט, אז זיצן איז נישט קיין איסור אפילו ס'רוקט זיך. אלא אם כן לימדם מלשון המחבר משמע דבזה שסידרם בעוד יום כדי לישב עליהם, היא בכלל מעשה גמורה, ומותר שוב לטלטל מחר אפילו להדיא, ווייל דאס זיצן אליין, דאס מסדר זיין איז די מעשה, אבל המגן אברהם מצדק שיטת רשי דסידור לא מהנה אלא כדי שלא יצטרך להגיע ליגע בהם למחר. שיטת המגן אברהם אז מסדר זיין איז נישט א מעשה, מסדר זיין מיינט זאלסט נישט דארפן רוקן. דאס מאכן א מעשה מיינט דאס טוישן עפעס אדער טון אזא מין זאך. וכן עיקר, אזוי האט דער רמא געזאגט אז אז א שטיינער מיט העלצער האבן די זעלבע דין, איין מגן אברהם שהשיג על הרמא וסביר לי' דבאבן חמור מחריות, כמו שכתוב בסעיף כב דמעין יחדה לעולם. איז געבליבן אזא זאך, זאגט דער מגן אברהם פעלט אויס ס'זאל זיין יחדה לעולם, so צוריק צו אונזער candles, אונזער לעכט, אז אפשר בשעת הדחק אפשר האט ער א אנדערע דין אבער נישט בשעת הדחק, שטייט דא די דין איז אז עס דארף זיין ייחוד לעולם, מען דארף טראכטן איך וויל עס אייביג נוצן, אדער here דין let's say צוריק צו אונזער, אונז האבן געהאט אזא מין שאלה אויך ביי די לולב, א מקצה'דיגע לולב let's say וואס מען קען נישט, איז אויך די זעלבע זאך, א מענטש טראכט איך גיי נוצן די לולב נאר to show and tell צו קענען אויסלערנען די הלכות let's say that's it, עט עס אויך זיין מותר, דארף עס האבן יחוד לעולם פאר דעם זאך פאר א היתר'דיגע זאך. okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.